Naimbag nga malab. Just a while ago, for the first time nga iti ma-encounter tayo nga pasahero who would question dagiti integrity dagiti drivers iti Baguio. Pribilehyo iti agserbi dagiti kakailyan. Panagbiyahe iti tulod dagiti anak da dagiti kakabagyan da na mayawid ken may tulod iti pagtrabawan. Pribilehyo di ay. Much more kanyak the way nga panangkitak tayo halang nga public service ito. There is also another ministry iti Apo. So ano da duma da dagiti cases nga emergency ano nga tagtaganan dagiti paspasyente. Usually baybayan mi tao sa rundalatan. This is a public service and this is also a ministry nga nagtao dito Diyos. But sometimes ada dagiti tao who would not understand dagiti sitwasyon tayo. I was accused for the first time nga panada nga Maria padlay. Apay taytayok ta kami lang dito ya. Nagapo kami dito banda iti botanical and itulod ko isuda di jay OTEC. Karablabas ko lang jay banda iti PNR, iti Engineer Seal, iji nga banda iti mapan di SM gana SM gana Sunshine Park. Nawaya idi lima basa. Yung kunak sige nga roto dito tanta baka traffic dita. Napang kami biglang nagsasabot iti traffic. Naulnong iti bus jay una traffic kuna di pasayro Maria padle intay tayok da kami pagparpartaam sada kami yan kuna kanya na madi data panunot mo apa yang ibagam kanyap data adi ba kanyam karap kami Noglukloko kami dito, agar arami kami, ada kami iti biyahe nga luklukon mi iti tao. Da kami iti lugi. No itaytayak mi da kayo nga kunayo, tapos asunyo kat itaytayak mi da kayo. Nga ikat takil nga problema di ay gapusta karak kami iti mapanan na iti kinalugi. Gapusta imbis nga nakabiyahe kami iti talo, may sape lang tinaybiyahe. So nga hamoy bagbaga di. Dahito iti hamoy bagba kada kami nga driver diti Bagyo nga pagkorportahan mi da kayo tano itaytayak mi da kayo diti Bagyo at no pagkorportahan mi da kayo da kami iti lugi and palalo iti bayin na kan sorry pasensya kan bro bisin ko lang yamin. Well, it is just a reminder kada tayo nga as we do the ministry adu dagiti sa ukon akusasyon ya tidakkel nga karit kada tayo amo iti Dios no anya iti motibo tayo nga agserserbi kaniya. We just do everything that we need to do nga nasayat para iti Apo na nagbiag tayo nga nalinis ti konsensya ng hantay nga managlukloko karkaro ta Kristiyano tayo. Blessed day kada kayo kakailyan.